Aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Andreas Uldum tamassa. Qujanaq. Aamma Skype-ikkut peqataasoq Aqqaluaq B. Egede tamassa. Aqqaluaq B. Egede, siulliullutit aperissavakkit tassa IA-minngaanniit isornartorsiuigusi Nunatta Karsiani amigartoorutissat Naalakkersuisut namminneq pisuussutigigaat. Sooruna namminneq pisuussutigigaat? Tassa siullermik uggornarpoq inuiaqatigiit aningaasarsiornikkut isumalluutigisagut aammalu uleraasartoorniarnermi inerisaanerup taamatut inissinnera uggornarpoq. Taamaattorli siorna Inatsisartut aningaasanik Inatsisaat aqqutigalugu Naalakkersuisut inatsisissatut siunnersuummik saqqummiusimmat Inuit Ataqatigiinninngaanniit tikkuarsimasarput tassaavoq avaleraasartoorniarneq aqqutigalugu siunissami isertikkimaagassattut ilimagisat aallaavigalugit aningaasat taama amerlatigisumik inuiaqatigiinni sunniuteqartussat isumalluutiginiarneqarnerat, tassa akitsuutit aqqutigalugu isinngitsooratarsinnaasut taama annertutigisumik missingersuusiarineqarmata mianersoqqusilluta annikillisarniarnikuugaluarparput aammalu aamma akitsuutit eqqarsaatigalugit nunatta avataaninngaanneernerusunut sangititsinissaq taanna naaperiarfigisimagaluarlugu naalakkersuisooqatigiinni qujanartumik qanillattortoqarpoq, kisianni aningaasanik taama amerlatigisunik avaleraasartoorniarneq aqqutigalugu isertitassanik missingersuusiorneq imminut inuiaqatigiinni mianernartorujussuuvoq, eqqoriaaneq aallaavigalugu aningaasarparujussuarnik isertitsinissamut missingersuusiornermi. Ja, qujanaq. Anda Uldum, tassa isumalluutigineqarnera taakku avaleraasartuut akitsuutaat tamanna qanoq akissutissaqarfigaajuk? Tassami soorunami sapinngisaq naapertorlugu ilimagisat isertitassat taakku inississimagaluarpagut, kisianni ajoraluartumik immap kissassusaa, taavalu aamma silap pissusaa uagut qanoq aalajangiiffigisinnaanngilarput ajoraluartumik. Oqaatigerusuppara kisianni ineriartornera avaleraasartoorniarnerup tassa 2012-imi 10.000 tons ataallugu pisarineqarsimavoq. Taavalu 2013-imi 55.000 tons missaani pisarineqarsimavoq. 14-imi 80.000 tonsi tikingajallugu pisarineqarsimavoq. Kisiannilu ukioq manna ajoraluartumik annikinnerungaatsiartumik. Qummut ingerlasimagaluarpoq kisitsisit. Avaleraasartuut taama nalunartigisut immamilu taama kissassusaa peqqutaatillugu nikerarsinnaatigisut sooq sillimmatigissavagut? Tassami periarfissat tamarmik misissorneqartariaqarput, avaleraasartuut periarfissatsialaasimagaluarput. Aamma taanna takuneqarsinnaavoq kisitsisinut tamani. Kisianni ajoraluartumik immap kissassusaa ukioq manna siornarni allaanerusimavoq. Kisianni tusakkat naapertorlugit Islandimi massakkut aatsaannguaq taama avaleraasartooqartigisoq. Taamaammat nalunalaarpoq, kisianni soorunami ilinniarfigalugu aappaagussiamut susassaqartut peqatigalugit qanoq iliortoqarsinnaanerat taavalu ilimagisat qanoq ittuusinnaanerat taakku soorunami eqqartortariaqassuagut. Ja, qujanaq. Aqqaluaq ilinnut uteqqilaariarutta. Tassa oqarpusi avaleraasartuut imatut imannak akitsuutaa eqqarsaatigalugit aningaasat sillimmartaarfigineqarsinnaanngillat. Taava kisiannimi aningaasat suminngaanniit aasinnaavagut? Tassa siullermik Inuit Ataqatigiinni kaammattuutigisimasarput tassaavoq oqimaaqatigiimmik aningaasanut inatsimmi missingersuusiortoqarnissaa. Aamma immap kissassaa allallu aqussinnaanngilarput. Kisianni ilisimasinnaavarput mianernartorujussuusoq aningaasanut missingersuusiorniaraanni aqussinnaanngisaq aammalu qulakkeersimanngisaq aallaavigalugu missingersuusiortoqassappat. Aningaasammi suminngaanniit aasinnaavagut? Inuit Ataqatigiinninngaanniit siunnersuutiginikuusarput unaavoq aningaasaatilerujussuit angallataasa uku nuannaarniit akitsuusersornerisigut imaluunniit bulldozit aammalu dumparit aqqusinikkoorut oqimaatinerusut maannakkut akitsuusersorneqanngitsut aallerfigineqarnissaat. Taavalu aamma akileraartarnikkut aaqqissuusseqqinnikkut nunatta aningaasaataasa toqqaannarnerusumik pisariaqartitsinermik naapertuunerusumik aningaasaliininngornissaa taanna siunnersuutigisimagaluarparput. Kisianni tassa maannakkut aaqqissuusseqqinnissamut tunngatillugu Naalakkersuisut reforminik taasartagai taakkua inuiaqatigiinni ilisimaneqanngillat annertunerusumik. Ja, qujanaq. Taamaammat aningaasarsiornikkut aaqqissuusseqqinnissamut. Taama aperissavakkit, Aqqaluaq ilaatigut oqarpoq soorlu akileraartarneq allanngortinneqarsinnaasoq aningaasat taakku tiguniaraanni, taanna maliinnarsinnaanngilarput. Maliinnarsimasinnaagaluarparput aamma qilanaarpunga siunissaq eqqarsaatigalugu Inuit Ataqatigiit oqaloqatiginissaannut, akileraartarnermut aaqqissuusseqqinneq pissooq, kisianni uani siunissami qanittuaqqami pilersaarutiginngilarput kisianni ukiuni aggersuni taanna pilersaarutigineqarpoq. Kisianni uku akileraarutigineqarsinnaasut eqqartussagaanni, nuannaarniutit angallatit uanga qularutigaara taamanna aningaasat amerlatigisut taamaaliallaannaq aasinnaagit taakkununnga. Kisianni oqarnittut, qilanaarpunga, qanoq toqqammaveqarluartumik, taavalu aamma tunngaveqarluartumik, oqallinnissatsinnut imatut malunnartarami, qanoq paasissutissat imaluunniit anguniakkat, Inuit Ataqatigiit isumaqatigiikkaangamikkit aaqqiissutissatit siunnersuutaat ersarlulaartarami, kisianni oqaloqatiginnikkut taanna qularutiginngilara, paaseqatigiiffigisinnaassagipput aaqqissuusseqqinnerit amerlasuut imaluunniit arlallit pisussaasut isumaqatigiissutigaarput. Qularnanngilaq tassa ukiamut ataatsimiinnermi oqaluuserisassarpassuaqarpusi. Maannakkut maani qujasaajaqqalerpugut, Ante Uldum, qujanaq pulaarsinnaagavit, Aqqaluaq B. Egedelu Skype-ikkut pulaaqataasinnaagavit, qujanaq.